Deh, kama lah pitih ka Piaco tadi ko an, deh, ya Allah, ya Allah, di ma lah deh jatuah pitih ko tadi ko an. Deh, kok tahu laki den kini ko, pitih ko ilang ko, ya Allah, deh, lah heboh lo nyo ko mah. Lah panik mangaku bantuak urang bansaik kini ko, mangadu ka Pak RT, ah. Bakecek Pak RT ko lah mangaku, lah bacaiyo lo kecek Pak RT ko. Lah pitih ko ilang lo deh, lah pai lah ka lapau mambali bareh, ya Allah. Baa caro lai ko, berang laki den ko deh, ya Allah. Laki den nyo lai model itu, lah pamberang se karajo sajak corona ko. Ah, kini jo pitih den ilang jo lah, ka diarek lo baliak sakali lai deh. Ya Allah, caro ko. Lah tantu di ma lah latak pitih ko tadi ko an deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, dek a? Baa dah, pitih nan lagi dah, Pak RT tu lah ilang lah dah, deh, baa lah caro lai ko. Ah, ilang? Pitih ka bantuan. Eh, ya Allah, ya pitih ilang, kau ma pangana kau? Rumah gadang badok kaili, makin gadang makin pali, pitih ilang kau mancibik. Eh, ya Allah, ya Allah. Anak sini, ibu tu di RT kau ilang, eh? Aduh, dah, lah panik lah, jangan pitih ko tadi tu lah. Muko dari ma lah tacampak tadi ko. Lek tahu. Pitih BLT dari Pak RT tu, lah mambana-bana den supayo dapek pitih tu, alah mangaku den sabagai urang bansaik, kini bahilangan, laweh, laweh pitih 600 ribu tu mah. Eh, ya Allah. Kana-kana lah dulu, kana-kana. Kana dah, di ma kalau tacampak tadi ko, aku lah nak kana canu yang dicampiang tu tadi tu, ah, main den di jalan tadi ko, ah. Urang nan salahan. Awak nan bahilangan pitih, urang nan disalahan, deh, mah, deh. Lai jaleh, pitih 600 ribu tu, ah, gunoe banyak tu, mah. Sampai untuak balanjo, untuak dapua, ah. Bali badak dah bapikia. Untuak sakolah awak, lai jaleh. Ye, sama. Lipstik lagi udah aku bayar je. Lipstik yang dah bakaji lah itu. Pitih untuak urang bansaik tu, untuak bali lipstik tu. Lah panik dia lah. Kini tu kana, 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 kana di ma ilang, eh? Kana. Alah, di kana. Tadi kau pai kama, pai kama kau tadi? Pai ka lapau, rencana pitih ko ka dibaliakan lipstik mah, tapi dah nenek dah baliak. Alah, itu nan kecekan. Kalau dapek pitih BLT, balian ka bareh, balian ka samba untuak sakolah anak. Niaik kau tu lah salah, untuak mambali lipstik gunoe. Kan kangan kau buat deh. Ya Allah, ya. Iyo, ka bali bareh tu dah, mah. Tapi kalau dibalian ka lipstik tu dulu lah, biar balian ka bareh. Itu dia dah santang. Kini ko, den ndak mau tahu doh. Kau ulang parjalanan kau liak, kau telusuri ka ma kau pai bajalan, kau cari pitih tu, kalau paralu, pai kau ka dukun, kau tanyo ka urang dukun, di ma pitih tu ilang. Mangarati kau ndak? Ai, beko kanai ati lo dukun tu, kadang kau maleh deh pitih tu. Ah. Kini ko cubo kau pikia, 600 ribu pitih. Waalaikumsalam. Ado di bawah. Dari main, Mak. Main ka main, sapangana. Mak, cuci, Mak. Onde mande. Pitih nan mintak, lai jaleh dek ang nak. Kapalo abak ko lah botak, lah sakik. Amak, amak, ang, nyo ilang ni pitih sabanta. Kini pitih nan mintak, lapak ka tuju dah, bai. Mangecek jo lah, emosi tinggi-tinggi, nak pitih kau ilangan. Kini ko dak ado pitih doh. Ang cari se talua dalam kandang tu, ah. Ang jua. Jalan, jalan. Pitih kami tu yang mintak, kan. Mari, jalan. Mari, mari. Tol, ang kang banyai. Ang kang usik, den kang goyang. Siap? Satu, dua, tiga. Di depan orang tuamu kau malukan diriku. Kau bandingkan aku dengan dirinya. Kau hina diriku, kau sebut tentang harta. Kasihku tiada berselang berguna. Jikalau kau memang tak lagi cinta, aku akan pergi dengan terluka. Oi, bakak badak. Ngang siko ka. Dongai, Bang. Eh, empat pitih dah banyak dah, lah baru empat. Oh, iyolah. Pitih, pitih rasaki preman ko nak apo dah, kan? Pitih, Bang. Oi. Bang Abel tadi Kamu ni, siapa? Nampak pitih nan banyak dapek di jalan, dang, deh. Dompet sia kalau taserak. Ah, sibu-sibu jalan kini sadang sayuik, dang. Ah, masih minta-minta ti sibu je. Bacikek lah urang mah, Bang. Baik dak bacikek, dang. Zaman Konoha, Konoha, Konoha nya, Bang, dak pitih, dang. Konoha ini mah. Oh, dak bisa, bro. Ah, ya. Ya, eh. Ti abak den berang deh. Aja, Bang. Deh. Untuk Rahel. Untuk Rahel. Indak, tambah jalan. Jadi tu saya. Ah. Kami babang, kami babang. Kalian. Banyak, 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 banyak. Saketek. Ah, yang saketek. Mo, tamo, tamo. Hom, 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 pimpang. Duo. Duit. Aden, Bang. Ah, Bang. Aden, Bang. Bang, aden, Bang. Aden. Ah, ah, angkik deh. Aden, Bang. Duit. Ah, dah. Duit. Ih, pajau, yo, di pajau. Ado nak bali sembarang aja, ganti-gantian ni. Ini semenang. Ah, batul, batul, batul. Ah, berarti den deh, Pak. Ah, kasih barang, kasih barang lah. Hei, diam, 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 diam. Kayak urang apo sih, kawan sih kalian mah. Alah, kini ko jan ribuik-ribuik yo lai. Kayak urang politik sih kalian ribuik-ribuik. Ah, kalian sakampuang ko harus akur-akur, nak ribuik-ribuik doh. Ayo lah. Ayo. Kini ko main tong duku se lai, main samo-samo yo laki-laki ko, ayo lah. Ayo. Alah, main lah. Sia yang jadi itu, itu ah? Baduo dia. Ndak, itu tu baduo tadi ah. Eh, yang tinggi lah, yang agak tinggi tu. Lah, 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 lah. Tong, tong, duku, salendang masuk paku, rimbo di balakang, bunyi lonceng tigo kali. Teng, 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 teng. Satu, rimbo di balakang. Ah, lah, lah, lama, lama, lama. Ni lah sinyo lah. Diam, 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 diam. Ah, kan kayak tu kompak, rancak tu. Nak buliah bacakak-cakak kayak tadi doh. Harus kompak, harus kayak saudara, saudara awak sakampuang, nak elok bacakak-cakak doh tu. Cek lai jujur, harus jujur. Kak, urang nak jujur, Kak. Sia nak jujur? Nabil. Tu dapat pitih 600 nyo makan je, Kak. Nyo bagi-bagi, Kak. Iyo, iyo, sia kawan eh? Kawan eh, Kak. Kak. Bang hilang eh, Kak. Bang suka dia. Bang hilang, Kak. Kalau awak cari sama-sama eh, Kak. Kak. Iyo, Bang. Oh, iyolah. Yo. Yo, apo dia, Bang? Wah, ko. Pitih, Bang. Ya, ko lah, ko lah untuak den ko mah. Untuak anam ari mah. Bang, kalau kurang ko kecek sajo ka bang lah. Tanang lah, untuak ang ko aman. Ko suruah indak, ko nampak tu ado urang punyo ko. Ko nampak urang. Bang Abel, rasio lah tabukak. Apo rasio, ah? Rasio dapek dompet di jalan ko. Ondeh mandeh. Ka sia nan kito tahu dah, nak? Sia nan kito tahu deh? Nan batigo tadi, nan balagu. Ih, capek tu lah. Tu, ka sia nan kito tahu, eh? Ka sia mangadu, eh? Kak Dori, Kak Dormi. Dormi? Eh, mati lah, lai. Ado lah barangkali tak. Dormi. Oh. Dormi minyak tu, ah. Eh, mandi ya. Sungguhan cak lu. Oi, ang dapek dompet ang diam-diam siang ya. Barangkali ang jadi, no, barangkali. Oi, bilo den ambiak dompet lai? Ah, kecek bang, dapek dompet deh. Ah, bilo den ambiak dompet? Bang, isi mah. Apo pandai lu bebek carito? Oi, bilo? Asli aku. Tak ado doh. Bunyi den pareso. Ye. Kau apo namo? Kan dompet ko namo ko? Yo dapek den di jalan, deh. Yo dapek di jalan tu, agiahan ka urang nan makan surang doh, lai tahu ang. Ang salah ang. Yo, nyo dompet dapek tadi nak. Yo dompet dapek, yo bisa diagiah urang. Dompet dapek, rasaki makak. Yo rasaki, rasaki, siang ko dompet amang lai tahu, amang yang berang tadi manangih-nangih. Kalau berang di abak, eh. Amak den, Indak tahu, dek.